Birinci surağımız. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem rahmeten lil alemin, alamga rahmat meyrim bol bizge jiberilgen. Çındığında Peygamberimizin rahmeti meyrimdiligi çeksiz, kafirlarga da meyrimli bolgan. Taif'e barganda dagı ya perişteler gelip ke bunu iki tonusuna ile biriktirip koyalı. Sağa ziyan bergen Taif'te degende dagı Peygamberimiz o makul bolgan jok. Ümmeti ümmeti men ümmetim dedi. Uşul жерден dagı menin jolumu joldogon Kur'an jattagan alımlar çıgat degen. Az dünya yüzünde en köp Kur'an jattay turgan orun Taif'te. Her bir 100 metrede tahfizil Kur'an jattay turgan jer. Araplar baldarın bardığın Taif'e jayında jönötөт. Sebebi al jer salkın jer, Kırgızstanга okşogon. Alma pişat, banan pişat, neme жүзүм pişat, anar pişat. Allah Taala oşol Peygamberimiz uşентсе ошол жер жок болот. Allah Taala Peygamberimiz meyримдүүлүгү менен ошого макул болгон эмес. Азыр Таиф Kur'an чыгара турган завод. Kur'an hafizlerdi çıkara turgan. Bul Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem'din meyrimdүүлүгүнөн. Peygamberimizden dagı meyrimdүүлүгүн ayvanattırga, hem adamlarga bolgon meyrimdүүлүгүн aytıp жүрүp ушунча кылымдан beri adamlar tögөt элек. Peygamber adamzatка bolgon meyrimdүүлүгүn чек, hem aybanдарга өтөлүчү. Aybandarga da meyrimdi болгон экен. Oşonun tarbiyaсын көргөн sahabalardın özünün ulуулорuna, minген atına kılgan meyrimdүүлүгүн көрсөңүz таң каласыз. Umar ibn Hattab radıyallahu anhu Palestina azırkı kapırlardın kolunda bolup zulüm çekip atkan Palestina Müslümanların koluna ötköndü. Umar ibn Hattab'ın halifalık mezgilinde ne? Müslümanlarga ötköndü. Al жердегилер aytkan biz açkıştı. Bizin özümüzün kitapta yazılgan adamның gana koluna vereriz. Azır biz аны көрбөй турабыз силердин араңыздан degende kat жазган Umar ibn Hattab'ga Madinaga. Ушундай biz немен алды, бирок ачкычты белбей жатат дегенде анда мен барам деп өзүнүн кызматчысын бир төөнү алып Умар ibn Hattab радыйаллаху анху немеге барган. Палестинага. Ошондо кетип аткандагы таң калыштуу окуя. Төөнү мынча 50 аят окуучаңды, азыр аят канча экени эсимен чыгып турат. 50 аят окуучаңды төөнү Umar radıyallahu anh'u minetken kızmatçısı jeteleydi eken. 50 ayat bütkөндөн кийин Umar radıyallahu anh'u tödөн minetken, kızmatçı minetken Umar jeteleydi eken. Dagы 50 ayatta öködөн түшүп төөнү jeteleydi eken. Кыйналбасында. Peygamberimizin tarbiyaсын көргөн сахабалар. Peygamberimiz өзү эм чек жок эм Peygamberimizin мээримдүүлүгүн. Не дейт? Эгерде силер бир малды сойсоңор дагы азаптабай сойгула дейт. Maldı soyğanda da anı rahatlandırıp soyğuna. Emese mal başka nesile bizden kızmat üçün bizge jaralgana biz soyup deybiz anıçı. Soy bulak çababız. Bırak oşonu dağı soyup atkanda azaptabay soyğula deyip. Oşoğu men ötkündele Al-Kafi degen Abul Barakat Nasafi'nin kitabını okup atıp oşol жерден bir nesege gözüm düşüp ayabay taң kaldım da. Koydu malды soyğanda bu жерден soyot, bunu ol жerdеги нерсеге кыркылат, анан жанагы Jülünge barganda toktotulат, jülündü kırkıp yibesин. Biraz denesi muzdap baratkanda anan kırkısın sebebi oşo orup kıynalat deydi. Ayban. Anan jelkesinden kırkbasın deydi. Emne sebepten? Jelkesinden soyubasın. Sebebi makul eti adal bolup et, biroq günökөр bolasın. Oşol malды azaptagан üçün deydi. Andan da Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem'in meyrimdүүлүгү bıçağыңды koydun gözünü aslında kayrabagın deydi. Korkutup anın жүрөгүн түшүрүп deydi. Ol jaktan kayrap kelip anan akырын аркасынан бисмилла Аллаху акбар деп жана дуаны айтып немесин көзүн кулагы менен жапсаң жөн жатып берет анан бисмилла Аллаху акбар бисмилла Аллаху акбар деп соёсун. Пайгамбарыбыздын мээримдүүлүгү. Эми ошол пайгамбар ооба жиндерге да пайгамбар болуп келген. Себеби Аллах Таала өзү айтат: "Ва ма халактул джинна вал инса илля лиябудун." Мен инсан менен жиндерди мага ибадат кылыш үчүн гана жараттым деген аятты Аллах Таала түшүрдү. Эми акыркы пайгамбар саллаллаху алейхи вассалам аларга да пайгамбар. Жин сүрөсү бар Куранда. Пайгамбар саллаллаху алейхи вассалам атайын жиндерди бар дават кылып, анан жиндер өзүнүн коомуна ошол даватты жеткизген. Азыр да жиндердин арасында мусулмандар бар, капырлар бар, атеисти бар, башкасы бар. Өзүлөрүнүн жашоосу менен жашап атышат. Эми кээ бирлер ошону
кызматты көп кылып атышат, жин антип атат, алар деле өзүлөрү жашап атат, тийишпегиле ага деп. Анан ошол аларга дагы пайгамбарыбыздын дааваты ушундай. Мен Пакистандагы кээ бир шейхтерди уктум. Ушундай сабактарына жиндер да келип сабагына катышат экен. Илим алганы. Себеби аларга деле ошол орозо бизге кандай парыз болсо, аларга да намаз кандай парыз болсо, аларга деле ошондой, Ошого пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи ва саллям бүтүн үммөткө пайгамбар болуп жиберилген, алардын арасында жиндерге да.